Samkvæmt kímverskri goðsögn var hampur gjöf guðana til mannkynsins, ein planta til að uppfylla allar okkar þarfir. Þó hampur sé kannski ekki yfirnáttúrulegur, þá plantan merkileg fyrir margra hluta sakir. Hún vex hratt, umhverfisvæn og hægt að nýta hana til að búa til allt frá plasti, pappír, bílum og rafhlöðum til snyrtivara og fatnaðar. Hampur má þar að ekki nýta til matvælaframleiðslu. Iðnaðarhampi eru oft ruglað saman við hamp sem ræktaður í þeim tilgangi að framleiða vímuefni. Báðar þessar hampblöndur tilheyra sömu fjölskyldu en iðnaðarhampin ekki hægt að nota til vímuefnaframleiðslu af neinu tagi. Vegna þessara tengsla féll hamprækt í ónáð en nú hefur þessi harðgerða kuldaþolna nytjaplanta fengið endurreisn á Íslandi þökk sér litlum en vaxandi hópi hampbænda og frumkvöðla. Plantan hún er, það nýtist alltaf henni, alveg frá sko rótinu, meira segja, hún nýtist. En stilkurinn, laufið og blómið og fræin sem kom af henni, þetta er allt hægt að nota í mjög mismunandi hluti. Og það er rauninni svolítið erfitt að ræða sko notagildið að þetta er alveg óendalegu fjöldi af vöru sem hægt að gera úr þessu. Þannig að það er rosalega mikilvægt fyrir okkur á næstu árum að koma þessu í skólana og ég get ekki betur séð eins og upp á Hallastaðar er alveg ofsalega spennandi hlutir að gera þar og rosalega fjölbreytt sem stelpunum þar eru að gera úr þessu. Námið veitir einstaklingi tækifæri til framtíðarinnar í að tækla og takast á við vandamál framtíðarinnar. Vandamál sem við stöndum frammi fyrir, hvernig við erum að ganga á auðlindir og hvernig við getum frekar nýtt það sem betur það sem er. Og hampurinn er rosa gott dæmi það. Hér eru við sem sagt með hamp sem var ræktaður hérna á Íslandi í Berufirði og við erum búin að vera að vinna úr trefjunum af honum í textilefni. Við erum búin að vera hérna að kemba hann og hér er komin svona ull frá trefjunum sem við vonandi getum síðan spunnið í þráð og ofið úr. Seinna mér. Það er rosalega mikilvægt að við förum að skoða fleiri lausnir til þess að minnka bara kolefnisspor og vistspor textilinnarins. Og ég held að hampur sé alveg lykilatriði þegar að kemur að því. Gott í þessu. Stilkurinn er notaður sem hráefni í iðnaði. En fræin, blómin og laufin eru æt og full af næringarefnum svo engum hluta plöntunar er sóað. Hampur er ekki einungis ætur og hollur, heldur bragðast hann einnig vel. Prófum að gera tahini, þá notuðum við hampfræ og olíu og salt og möluðum sem sagt fræin bara í matvinnsluvél, hrærðum aðeins olíuna saman við og svo saltið og bara spökkuðum svolítið til. Við erum hérna með pastadeig sem er úr laufunum sem er ekki notað í teið. Hamplauf eru rík af járni, sinki, kalíum, magnesíum og fosfór, en hampfræ eru frábær uppspretta af fjölómettaðri fitu, próteini, E-vitamíni og ýmsum öðrum nauðsynlegum steinefnum. Það sem vantar í þetta verkefni er fólk og fjölbreytni. Og því fleiri sprota sem við fáum á stað, því betra verður á og fyrr.